ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau jinba ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai shani rai u ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni August shata 28 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata 11 ta 2 shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, buga ndau lamang, dai hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 25 kaji 1 kaw nna 13 du hkra rai nga ai. Sumsing mungdan gaw hkawn sek marai shi, wan shanan hpra lang let pru sa nna, la ningnan hpe hkap bawp la ai ni hte bung na ra ai. Shanhte hta na marai manga gaw myit n su ai ni rai nna, ngam ai marai manga chyawm gaw myit su myit kup ai ni rai nga ma ai. Shanhte wan shanan lang pru wa mayang, myit n su ai ni gaw sau n gun shalawm ma ai. Myit su ai ni mahtang, shanhte lang ai wan shanan hte rau sau n dum ni gun lawm ma ai. La nnan lawan n du hkraw ai majaw, shanhte yawng gaw yup shamwi nna, yup malap wa shajang ma ai. Yup tung hpawa e, yu mu, la ningnan du wa ra ai. Shi hpe hkap bawp la na pru sa mu, nga nna garu pru wa ai. Shaloi dai hkawn sek ni yawng rawt nna, shanhte lang ai wan shanan hpe lajang shachyi ma ai. Myit n su ai ni gaw myit su ai ni hpe, anhte lang ai wan shanan grip wa nga ai majaw, nanhte lu ai sau anhte hpe loi mi garan jaw mi, ngu mu ai. Rai timung, dai myit su ai ni gaw n jaw lu ga ai. Anhte a matu hte nanhte a matu n law na tai ai. Sau dut ai ni kaw nanhte ra ai hte hpe sa mari la mu, ngu htan ya ma ai. Shanhte sa mari na pru mat wa ai laman hta, la ningnan du nna jin jin la nga ai ni gaw, shi hte rau hkungran poi de shang nang ma ai. Dai hpang chyinghka pat kau ai. Shaloi dai ngam nga da ai hkawn sek ni mung hkan du nna, Madu e, Madu e, anhte hpe chyinghka hpaw ya e, ngu ma ai. Shi mahtang htan nna, Nanhte hpe teng teng tsun made ga, ngai nanhte hpe n chye nngai, ngu tsun ai. Dai majaw nanhte gaw dai nhtoi hpe mung, dai ahkying aten hpe mung n chye myit dai majaw, a maja nga mu, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga daw hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Karai Kasang du sa wa na hpe tau nau lajang shajin sa na lam hte jin jin rai nga ra ga ai. Ndai 10 mahkawn ni gaw nawku hpung kata na hpung masha ni hte shingdaw da ai rai nga ai. Dai gaw e hpaji rawng ai 10 hkawn sek marai manga gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe tinang lam madun ya ai shagan kaba hku nna hkap la let, Madu a mungga ngu ai sau hpe kyem da ai ni rai nga ai majaw, Madu Yesu hte aten dep lu hkrum ai ni rai nga ma ai. Bai, sau shajan n lawm sa ai 10 marai manga hte gaw, ndai mungkan ga na ru yak shoi hpa lam ni hta sha myit dum nga nna, dai myit shukshak lam ni hta chyu lup taw nga ma ai. Shanhte gaw wenyi a hkrun lam ni hte san gang nga ai majaw, Madu Yesu hte n lu hkrum kau ma ai. Dai re majaw gaw, nu wa ni, anhte shani shagu na sak hkrung nga pra sa ai aten ni hta e, tutnawng sadi maja let wenyi lam yan a matu mai kaja ai lam ni hpe tut hkaja la nna, Madu a mungga lam hta asak hkrung nga lu na matu, tsun shadum ya nga ai nan rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw San Augustine a poi nhtoi shani mung rai nga ai. Shing rai ndai san pra ai Augustine a mying hpe la da ai ni yawng hpe kabu pyaw ai poi shani rai u ga ngu akyu hpyi ya dat lu nngai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkap madat la nga ga law. Anhte hte hkum anhte hkam la ai lam de n kayin mat ai sha, Hkristu hpe myit masin salum chyinghka hpaw ya ga, nga nna Wa Sara Byin tsun lai wa ai shiga, anhte a prat hte mungkan hpe galai shai wa hkra Yesu hte langai hkrai a hkuhkau lam hpe gaw gap nna, shani shagu bai gram lajang ra ai, nga nna Wa Sara Byin Liyu August shata 23 ya laban shani na Angelus mungga hta tsun n-gun jaw lai wa ai. Anhte a kamsham ai lam hte nawku htung hte seng ai tengman ai lam ni de nhtang wa na matu shakut ga, Hkristu hte tengman ai hkuhkau lam hpe hpaw tawn da na matu shakut ga, nga nna zuphpawng nga ai masha law law hpe tsun shaga madi madun lai wa ai. Kalang lang Hkristan makam masham hte seng nna, anhte na ai lam sha masha law malawng myit mada ai lam, shing n rai, anhte hpe ap jaw ai lam ni, kaja dik ai yaw shada lam ni hte sha myit dik chye ai, nga nna tsun shadum da nga ai. Rai tim, Yesu gaw anhte hpe langai hkrai a mahtai jaw na matu, shi hpe grau chye na na matu hte, galoi mung hkrum tsup ai lam nnan hku nna, shi hte hkuhkau lam, anhte hkum anhte hkrang shapraw na matu, ahkang jaw na matu, shaga nga ai. Yawng hpe chye sai ngu myit la ai gunglau ai lam hpe tawt lai lu ai. Wa Sara Byin Liyu gaw Mahte a kabu gara shiga hpe myit sumru yu ai shaloi, Yesu gaw shi a sape ni hpe, "Nanhte mahtang gaw ngai hpe kadai re ai ngu myit la myit ta?" ngu nna san ai hpe myit sumru yu lai wa ai. Wa Sara Byin gaw, ndai gaw prat shagu na sape ni a matu, anhte langai hte langai a matu madung ga san langai mi rai nga ai, ngu nna ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Makam masham gaw Hkristu a kabu gara shiga hpe matut manoi bai sawk sagawn ra ai lam langai mi rai nga ai. Dai hku nna, anhte a prat hta lata la ai lam ni hpe bai gram lajang na matu, anhte tsun shaga ai lam hte maren sha rai na matu rai nga ai. Ndai hku nna, yawng hpe chye na sai ngu myit la ai gunglau ai lam hpe dang manga kau lu nna, makam masham hpe arawn alai langai sha hku nna shayawm kau lu na re, nga nna Wa Sara Byin tsun shalawm da nga ai. Tinang hkum hte nawku hpung kata hta n chye ai lam nnan ni hpe hkan sa ai. Hkristu hte shani shagu hkuhkau lam hpe bai gram lajang ai gaw, n chye ai lam ni hpe hkan sa na matu mung, anhte myit mada ai hte n bung ai hku lata la na matu mung, tsun shadut ya lu ai, nga nna Wa Sara Byin sang lang dan let, ndai lam gaw anhte a hkumhkrang hkrun lam a matu mung, nawku hpung a hkrun lam a matu mung teng ai, ngu ai hte, anhte a sagu rem lata ai lam ni a matu mung teng ai, ngu sang lang dan ai. Anhte galoi mung galaw ai zawn sha matut galaw nga ai rai yang ram sai, ngu myit ai gunglau ai lam hpe koi gam na matu sadi jaw nna, ndai ga san ni hpe tinang hkum tinang san na matu n-gun jaw nga ai. Ngai na matu Madu gaw kadai rai ta? Ngai shi hte teng sha chye ai kun? Dai ni, shi a kabu gara shiga ngai hpe hpa hpyi shawn nga ai kun? Gara lahkam gara lata la na matu ngai hpe shaga nga ai kun? Anhte a shani shagu na prat hta tsawra myit hpe la sa ya ai Hkristu hpe mu tam lu ai. Wa Sara Byin gaw, Yesu gaw anhte a matu kadai re ai, anhte a prat hta shi hpa hpe e malai tai ya ai, ngu ai hte seng ai ndai ga san gaw, akyu hpyi ai shaloi, kabu gara shiga hpe myit sumru ai shaloi, grau nna pru wa ai, ngu ai hpe madi madun dan ai. Rai tim, Wa Sara Byin gaw hpunau nau na ni a hkala nba ni hte ra kadawn ai lam ni hpe hkrum katut ai shaloi, anhte a myit masin hpe grau sung ai hku, chyam dinglik ai hkuhkau lam ni hte masa lam ni hta mung byin pru wa ai hpe Wa Sara Byin myit sumru yu shangun nga ai. Anhte a shani shagu na sak hkrung lam hta kadun ai hku tsun ga nga yang, Madu Yesu gaw anhte a matu labau hta lawm nga ai masha kaba langai mi sha rai nna, ahkyak ai lam ni hpe tsun shaga galaw ai wa rai kun? Shing n rai, Kawa a tsawra myit de anhte hpe woi shang wa nna, anhte a prat hte anhte nga pra ai mungkan hpe galai shai ya na matu shangun dat ai Karai Kasang a Hkristu rai kun, ngu ai hpe anhte mu tam lu na re, nga nna Wa Sara Byin tsun shadum n-gun jaw lai wa ai hpe Vatican shiga dap kaw na mu chye lu nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Mungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lungban gaw, shawng nnan, Karai Kasang wa a chyeju hpe shakawn ai, Sam mung, Ban Pau Jau a seng, Banglung mare hta n nga mat wa sai, hpungtau Sahkung Dang Tau hte, Pangcung mare na, Salang Chyinghpye Hkawng Ze ni yawng a wenyi, ngwipyaw ai ja mungdan hta ning rai nga lu u ga hte, ngam nga ai dum nta masha ni yawng, shalen shaben ya ai chyeju tutnawng hkam la lu mu ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut nna Munggu jau ginwang, Gawn Sam, Unrawng Bang Sak kaw na, ya, Munggu lawk manga hta bai shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, shawng nnan Hpa Madu a chyeju hpe shakawn nngai. Hkungga ai nu wa hpunau ni yawng e, tinang chye ai machye machyang hpaji ni hpe e, tinang hkrai chye kau ai hku n re ai sha, manaw manang ni hpe gam garan ya ga ngu, hpaji jaw tsun shadum shana da nga ai. Matut nna, Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, ngai akyu hpyi ai a marang e hkam la lu ai lam ni hpe kalang bai, shiga madat ni hpang de e sakse hkam gam garan dat lu ai gaw, munggu pa hta nnan du wa ai ten hta, nta gawp shap na nga ai re, gawp shap shabrai gaw, gumhpraw pa n lu tam shi yang, bai jaw ra ra, pa ga nga yang gaw, namnap ninghtam ni mung gumhpraw n hkrat yang, n lu sha ai rai nga ai. Shaloi gaw grai yak lai wa sai re. Dai shaloi ningrum ningtau wa gaw ngai hpe tsun ai, nta gawk shap jahpu n jaw ra ai, wa mung mai rem sha na matu, wa lawng mung nga, shap mai hkai sha na sun ma lawm re ai, nta sin shangun manu n jaw ra ai shara gaw, lung nga yang, grai hkrak na wa nga, bai tsun taw ai shaloi, gumhpraw tam shakut ai gaw, madung gaw kawa la ni re, shi mung myit ru nna sumru lu nga ai hpe, dai hku shahta dan ai shaloi, ngai mung shi byin mayu ai hku, gara hku karum shingtau la lu na, ngu ai hpe, dai shi tsun ai ga hpe sha, myit hta bang da nna, akyu hpyi shagu ningrum ningtau wa tsun ai hku, akyu hpyi shakut nna, kaja wa sha, manu jahpu n jaw ra ai, nta sin shangun ai kaw, lu nga hkra, lam madun, karum ya rit ngu, akyu hpyi ai, kaja wa sha, ngai hpyi ai hte maren, ngai pa nsa sagawn hkawm ai, nta jaw nga na ni nan, ngai nga ai shara de nan, sagawn sa wa nna, nta sin ya na matu, sa tsun ai. Anhte ndai gaw nta gawk shap jahpu, n htum shi ai, dai htum jang she, wa nga na ngu tsun timung, hkum jahtum taw nga sanu, ndai laman, lawan sa nga sanu nga nna, tsun shakyin nna, 2022 ning December 19 ya kaw na, sa htawt nga ai, dai ni 2026 ning kaw du nga sai. Dai majaw, hkungga ai kanu kawa ni e, akyu hpyi shakut ai ngu ai gaw, nang na matu kaja dik htum, myit mada shara langai mi re, nang gade mi, lagawn timung, shana yup akyu hpyi ai ten hta, gade n kam timung, rawzi daw mi sha pyi gaw, hti shakut let e, ra nga ai akyu chyeju ni hpe e hpyi la nga ga ngu, kalang mi bai sakse hkam n-gun jaw shadum dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi ninghkring kaba rai nga ai, Maran Seng Naw shingwi shapyaw da ai, Laiza Mawk Lum ngu ai, Laiza mare hpe shakawn shagrau da ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Munggu jau ginwang, Gawng Sam Urawng Bang Sak kaw nga lai wa nna ya munggu lawk manga hta bai shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, anhte munggu jau ginwang kata hta ningbaw salang lit magam hpe gun hpai shakut nga ai. Ningbaw salang, Sara Zawng Dau, Sara Dau Hkawng, Sara Sha Chyang, Yingbawm ni hkap madat la lu ga matu laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Laiza jau ginwang Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Dai hpaw 6000 manit 30 hta misa hkungga hta wan wu chya ya sai chyeju madu Wa Jau Lasum Lung Wa hte mama sara sara num ni, hpung masha ni, jawng ma ni grai law hkra lu shang lawm la lu sai, Karai Wa hpe chyeju dum ai. Laiza jau ginwang mung grau nna rawt jat galu kaba wa u ga, nawku sa lawm ai ni yawng ba shamai hkap madat la lu u ga, bai ya ten kan bawng magam bungli a majaw, mare buga de lung wa yu wa shakut hkawm sa nga ai, lata kaw nau n mai shi ai rai tim shakut nga ai, salang Patrick Lahtaw Hkawng Hawng, ngwipyaw hkam ja let myit mang ai lam ni yawng awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya ai shingni npu hta, sak hkrung hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Dinghkung Mung kaw nga lai wa na ya Dingsing Jau Ginwang, San Luka sha ninghtawn lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai. Zinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan hta e shawng lam kaw e kawsi hpang kra, n yup n sha jam jau jam hkau hkrum let, amyu hte mungdan a matu shagu shaja nga ai. Anhte a myu tsaw share ninghkring ni yawng madat hkam la lu u ga, mungkan ting na kanu nhtoi masat ni hta e kanu ni yawng mung madat hkam la lu u ga matu, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba Jau Ginwang, Law Lahkawng hta shanu nga nna ya Miwa hkran kaw du nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Ya ten, Namhpu mare hta shanu nga ai kana rai nga ai Lahpai Nang Bawk yan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Galaw hkawm sa magam bungli myi mang yaw shada lam ni mahkra mung, Karai Wa awng dang ai chyeju ni jaw ya u ga. Ngai kanau du nga ai shara kaw nna akyu hpyi krum dat let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai Jau Asai Tamon e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, hkungga tsawra ai tara hkaw sara Mahkaw Tulum hte sara Mahkaw Latawng yan hpe Karai Kasang jai lang ai hte sasana magam lam ni hta myit n daw ai hte sha, hpung masha ni hpe woi awn zinlum shakut shaja ap nawng daw jau sa nga lu mu ga, sara yan hpe Karai Wa galoi mung hpawsin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Laiza Muk Lum ngu ai shingwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hkawn shingwi shapyaw ya dat ga ai law. Dabrim tsawm ai anhte Laiza, kagat shingjawng poi shang ai hpa, lai sa lai wa hkrun lam masha, bu ba rai tim Laiza du jang, saw mung mani sha sai. Hkap tau la ai jang we nsen, hkalum la ai muklum sumai, Laiza muklum sari sadang, dai nawku Htingnu hpe mu jang, laklai grau myit jaw. Laiza ntsa woi chyai bum hta, utu jangau ning woi garu, nampu nampan hkum hkra mung pu, hkye hkrang la ai dai wudang mung, htoi tu le tsap nga. Sinam maga dan bum kaba, Laiza muklum hpe makawp da, pai hkra pai hkra myu tsaw nsen, ngwi pyaw la ai Laiza muklum, Karai Wa chyeju. Le, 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 shi hpe shakawn, le, le, shi hpe hkungdam, le, le, myit hkrum ga lu we, zinlum ga lu we. Gabrim tsawm ai anhte Laiza, kagat shingjawng poi shang ai hpa, lai sa lai wa hkrun lam masha, bu ba rai tim Laiza du jang, saw mung mani sha sai. Hkap tau la ai jang we nsen, hkalum la ai muklum sumai, Laiza muklum sari sadang, dai nawku Htingnu hpe mu jang, laklai grau myit jaw. Laiza ntsa woi chyai bum hta, utu jangau ning woi garu, nampu nampan hkum hkra mung pu, hkye hkrang la ai dai wudang mung, htoi tu le tsap nga. Sinam maga dan bum kaba, Laiza muklum hpe makawp da, pai hkra pai hkra myu tsaw nsen, ngwi pyaw la ai Laiza muklum, Karai Wa chyeju. Le, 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 shi hpe shakawn, le, le, shi hpe hkungdam, he, he, myit hkrum ga lu we. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng i ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shim lum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shim lum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.